Cik. Tapasonang maruhata maredehita. Soka
Mar hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tor di porbadia. Na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Songonon inin na Tuhan Jehovah. Yang halak partigori mangulu do binahen ni parsihohot na marhapor siaon. Alayang go dihalak perjahat dang adong hasonangan. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata jala amanami saurupi hami asa unang madili hami uzuro hapugoso tuhami jala asa unang magopo huwain hami silehon-lehonmu nadinggani uzuro pasu-pasum tuhami ramoti hami asa unang marpos niroa hami tu arta nadi hasianganon lehon di hami hapor seaon asa dohot hami parjabar di si teanon ni akkana porsea diho mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare dehita. Tatangihon ma patik ni debata di minggutta sederion imana tersurat di patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon dang jadi dohonon goarni debata yang go soture dalenna. Ai hona uhumna dusugut akkana marsine yang di goarna. Dia do lapatan ni oddo. Ikut dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon manang maruzaruzuran narwa manang mangasi marhite-hite goarni debata ai dina tarsosak dohot di tangiang dohot di puji-puji do si dohonon goarni debata. Song lima patik ni debata di minggu tasaderion atong rak mangidugugo mahita tu adupan ni debata laho mangulah no barto patik nai ali Tuhan debata
sai pargugui mahami, mangulahon naho bartupati. Amin. Mare dehita. Tato potima dosata tuadu paniribata martangiang mahita. Ali debata nami nama rasiroha jala nabadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujulum. Huhilala hami rikot doa sini roham di salut hami halak berdosa. Alani ido ubahen nahu paserep kami diri nami sadariot di julum. Jalahu parhatopot kami tung najuk-juk do kami manibil sian akka dalammu nabadiai songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali kami sian julum alani dosa nami i. Aidang di halomor roham hamatian ni akka pardosa. Alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu sesama sadhut hageduhon nami dohot pangalason nami marhite-hite panguhum nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot mahami asini roham di hami marhite-hite panidangion dohot hagugoon ni toddi perbadia asa tarapul situtu rohanami majuho asa patun tigor jala daulat kami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringotuk akka hasesani dosata. Romahamu tuahu asa toddimuna ninna Tuhan Jahuba
tung sura rarado samuna songon abit bunga dadap, botardo bahenoku songon itak, nang perara songon abit kasuba, gabe songon hapas do muse. Hasangapun ma di debata na dikijang. Amin. Mare dehita. Tatangi honma patik ni deba turpu epistel di mingguta di bagasa sadario di mana tersura di buku Panurirang Habakuk Mamukas Bidu 2 saya seda sah rodi ayat 5 marsika soring mahita majaha saya nasi tongdo jupang panurirangoni di atas panatap natapakku do ahu jongjong jala tidang ahu tu partano batoan jala manatap natap ahu marnida manang aha sidohonon natu ahu jala manang aha alusna taringot tu alu-aluku. Ai taringot tutik kisugut dope panguk kaponi jala hapogan mariahi ujung jala dang margabus tung surape lumeba sai paima mai ai sai narodu sugut dang tagamon tertading. Tongon tahe pangoseo sedo yang go anggur juga do bawai di bahen dan marparadianan di paruak do butuhana songon parbiguan jala songon hamatia do ibana na soolo mahap di papungu-pungu tu ibana saluhut akabangso jala di paluhut tu ibana
Sudi akka marga ido sahatna. Mertua doakan tumangion hatani debata jala naupeopsa. Amin. Mari dehita. Taha tidak kuma hapor siau tai songon nahina tidak kon ni dongata sahapor siau di sadok portibion rak mahita madok ahu porsea di debata jahuba ido ama pargugu naso hatu dosan na tomo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaun na birnit di panghuman ni silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinorsila na tuat tubanu atoru dung ditanum na mula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata jahuba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatofan halak Kristen akka nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namaddo mulak mangulu do sogot daging ni halak na umate dohok dihangoluan na sora sudah. Tapi gimana kor gabungan paropuan langsung diudutian nomuse kor ama Jericho.
Tapi gema titing doa akan amasa dihuriatan asa minggu. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapayut-yut matiting nama ragam Minggu 14 Juni 2026. Na parjolo guarni Minggu ta sadarion ima Minggu paduahon dung Trinitatis lapatanna hasitolu sadaun ni debata. Topik Minggu dipitori alaha persiawan. Na paduahon kelompok kor tu hari Minggu 21 Juni 2026 pukul 7.30 ina Hana ina Deborah ama Huria, pukul 10 ina Kamis ama Salom N HKBP, pukul 10.07 ina Esther ama Jericho R HKBP. Na patuluhon hari tahun tu Minggu 21 Juni 2026 sian sektor Philadelphia pukul 7.30 keluarga J Pak Paan Boru Sinaga, pukul 10 keluarga B na 70 Boru Sitopul, pukul 10.07 Ruben Lumban Gaol Irpan Sinaga. Na paupaton ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 21 Juni nanengro hita memakai bahasa Indonesia. Na palimahon amplop diakoni sosial di Minggu ta sadarion patupotado papungo amplop diakoni sosial Huria tapasahat mai ditiki pelian na paduahon. Na paunopon pertanyaan sektor. Hari Selasa 16 Juni sektor Judea dibagas ni keluarga S Aritonang Boru Purba, Kanaan D Maharaja Boru Marbun, Efesus P Simbolon Boru Bultum, Galatia M Tampu Bolon Boru Lumban Gaol, Filipi T Panjaitan Boru Siagian, Philadelphia S Simamora Boru Tambun, Roma M Pasaribu Boru Pangaribuan. Rabu 10 Juni sektor Sion keluarga Amarbun Boru Simanjuntak, Betania BPH, Nasaret D Simanjuntak Boru Simanjorang, Kolose J Tapubolon Boru Sitindaon, Bethlehem B Nenggolan Boru Simamora. Alamat Bui Mata Bereng di Warta Manang Barkot di Bangkutta. Napa pituhon dak dana nasorang. Di hari Senin sada Juni 2026 di basa-basa Tuhata dosa dak dana bawa di keluarga R Manalu Boru Pak Pahan sian sektor Bethlehem hipasto dak dana ki suang songoni nang natorasna. Na pawaluhon titing marbagas titing parjolo naing majalo pasu-pasu pardongan saripion ma Lekson Andreas Pasaribu, anak ni Amata Dahlan Pasaribu Nahinan, tubuh ni Inata Hotma Edelinde Boru Simatupang, alamat Desa Parinsoran Kecamatan Garoga, Kabupaten Tapanuli Utara, Huria HKBP Resort Nauli Danohorbo Distrik 2 Silindung. Dohot Orwana Marlina Ulitua Boru Manalu Eskom Boru ni Amata Murdin Manalu tubuh ni Inata Rostelina Boru Tanjung, alamat Jalan Kemang Pilage Kecamatan Sukmajaya, Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Tar pasu-pasu di hari Selasa 27 Juni 2026 di HKBP Resort Nauli Danohorbo Distrik 2 Silindung. Pasiaon acara pangapulion di hari Minggu sadarion dung sipul parminggon pukul 10 WIB di patupado acara pangapulion tu keluarga Situa Sitinjak Nahinan Boru Nenggolan Nahinan
sektor Judea. 10. Kunjungan Yayasan Pendidikan Pondok Daun. Hari ini di pada pukul 7.30 kita mendapat kunjungan dari pengurus, guru, siswa-siswi dari Yayasan Pondok Daun untuk sosialisasi penerimaan siswa-siswi baru tahun ajaran 2026-2027. 10 sada, raport orang tua anak sidi. Sadarion Minggu 4 Juni 2026 pukul 10.05 WIB di Patupado rapot ninatoras ni aka parguru maka tindakon haporseaon lau pada sipon jadwal pelaksanaan nisude kegiatan akhir parguru Malua husungguli hamima tusude natoras di parguru Malua asareta madohoti rapoti. 12. Peresmian HKBP Distrik Tolu Pulu Tolu Kalimantan Barat. Sadarion Minggu 4 Juni 2026 di Patupado peresmian Distrik Naim Baru HKBP Distrik Tolu Pulu Tolu Kalimantan Barat nani uluhon ni eporus HKBP borhat do padita resort dohot keluarga madohoti ulaone. 10 tolu soso mandohoti kegiatan seksi remaja dohot seksi Naposo Bulung. Usungguli hamima tusude ianakon remaja dohot Naposo Bulung asarade madohoti kegiatan PA dohot latihan kor di seksi remaja dohot seksi Naposo Bulung ganup hari Sabtu pukul 10 siawib. Jalahu pangido hamima tu sudena toras na adong iya na kota remaja do na Posobulung asa tadas-das maaka iya na kotai. 14 lansia bermasmur. Di hari Selasa 16 Juni 2026 mulai pukul 8.30 WIB di Patupah HKBP Distrik 20 Walu de Boskap do ibadah lansia bermasmur maringanan di HKBP Depok Timur borhat do seksi lansia sian huriata madohoti ulaoni laus pasidohot do patu begihon ende kor puji-pujian. 15. Perekrutan pemain musik ibadah sekolah minggu. Lau memenuhi kebutuhan ibadah sekolah minggu dibuka sesi musik Dewan Marturiado perekrutan pemain musik keyboard untuk pelayan ibadah sekolah minggu tu akar ruas narade melayani baik sekolah minggu remaja Naposo Bulung asa dihubungi ma Dewan Marturia Manang Parhalado sektor Nabe. 16 ruas nahona RPP Mamuka Minggu Sadarion 4 Juni 2026 hona ruhut parmahaniodo hot pamisangon ma keluarga ni amata Jior Imamura Sihaan inatai Masmur Elizabeth nahampun rap dohot tolu ianakon nasida ala nunga gabe ruas ni huria naso sapoda dohot huriata. 17 periodisasi pengurus PPND HKBP Distrik 20 Walu de Boskap di hari Sabtu 20 Juni 2026 mulai pukul siawib di Patupa Bidang Koinonia HKBP Distrik 20 Walu de Boskap do rapat periodisasi pengurus PPND itu periode 2026-2020 maringanan di gereja tahun. Sabtu di hari Senin 15 Juni 2026 di Patupado gotong royong kebersihan gereja na bertugas tu gotong royongi ima sektor Betania dohot sektor Filipi mulai pukul 10 WIB 10 sia torop ni ruas naman dohoti parminggon tanggal 7 Juni 2026 godangna 820 sihalak. 20 ruas nama ulang tahun kelahiran 42 halak, ulang tahun pernikahan 10 pitu keluarga. Pandita Dohot Parhalado HKBP Cimanggis
pasahaton selamat ulang tahun kelahiran periode 15/1/21 Juni 2026 hatani debata napasikopon lasni rohamuna tarsurat di Filipi 4 ayat 10 sia saat 20 alai gohani debata kudo nasa narikot dihamu hombar tuhamo raon nai di hasangaponi di bagasan Kristus Yesus alai hasangapon ma di debata amatai rodi saliling-lilingna. Amin. 20 sada torop napasaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 10 walu kakak godangna 3.125.000. Torop napasaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 10 pitu kakak godangna 3.800.000. 20 tolu dung sidung anon majaha titing majaha surat tona sian HKBP Raja Pusat. 24 keuangan huria 10 pitu juta 75.150. Pembangunan 1.180.250. Sentralisasi manang pusat sia juta sia ratus sia 4.600. Jumlah 20 sia juta 50.000 rupiah. Molotong adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi aka pilihan asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton. Mau lihat tema hupasahat hami tu sudah ruas naung pasahaton pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Juni 2026 dohot hamuleteon tu aka naso pasahat to dope taingot ma amang inang mangarikoton pasahatos sa ganup bulan tu huria marhite parhalado sektor tabe. Aka titing manang informasi naso hujahahon nami suang-suang nima nang titing parhepengon lengkap boy mata jaha di harotas titing manang warta jemaat digital na boy dipindai marhite barcode manang QR kode nong rade di bangkut tabi songonima titing na masa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata saya dipasu-pasu tuhata mapeliani ben sangap di goarna. Amin. Ujawan kami mas surat di gereja na rosian kantor Pia Raja Tarutung. Mendapoton na hinaholongan sude ruas dohot parhalado ni HKBP dengan perantara preses di inganan Nabi. Tabi madihamu di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus na totong mandongani huriana. Sian unduk serep ni rohata tapuji matuhani na mangiring-iring dohot mamasu-masu huriana sian hatu tubuh di 7 Oktober 1860 sada sahatu ombason songon hataridaan dilas ni rohata naing patupaon ni HKBP ma pesta parolopolopon atau ibadah raya ulang tahun HKBP 165 tahun ima di hari Minggu pa 20 dung Trinitatis tanggal 10 Oktober 2026 maringanan di Stadion Gelora Bung Karno Jakarta ni dohotan ni 100.000 ruas ni huria nunga di pabangkit uluan ni HKBP panitia penyelenggara ulang tahun HKBPI hombar tusi pinangido maharadeo ni sandok ruas dohot parhalado ni HKBP anggiat marsitutu lau manang yakon dohot manupahi hatu tulus ni pesta parolopoloponi anggiat bolas dengan mardalan bain hamuliaon ni debata si tulus adai huhud makorhon las ni roha dihita saluhutna songonima pinasahat tu tonga-tongata siala tangiang dohot panguru piota be pinasahat muaulia te godang tabe mardongan tangiang Pia Raja saplonom
April 2026, Huria Kristen Batak Protestan Eporus Padita Dr. Victor Tinambunan MST. Tembusan Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Majelis Pekerja Sinode HKBP, Panitia Pertinggal. Songonima Surat Sian Kantor Pusat. Molea tema. Tabigema Kor R HKBP. Maredehita Huhut Papung Pelean Sadaa Dohot Sadabi.
Tuhan uspa pasat rohanami tu adopan munasun badai alani asin rohamale Tuhan na parmudu-mudu hami tiak kaulan nami saminggon jalebo hami ale Tuhan roh hipas-hipas tu bagas joromon laho tumangion hatam nasun badai lemang pedingan basa perbisuki mana posomon nalaho para rato baritam tutonga-tonga nami suang-soni pasar rahmatun di porbadia tu rohanam pikiran nami akaruas muna pengurison ala nungarade hami tumangion hatam Holan mangasau namamu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tu adupanmu. Amin. Urenani olongan nagabe trupuk jamitata di minggu padua hondung Trinitatis imana nyenet sian surat ni apostol Paulus mandapoton huria Galatia bidudua. Mamu kamaisen ayat 15 sahatu ayat 20 sada. Tapai uti utma di bagas rohata Mari hite-hite haporsyaon di Kristus do songgop apini toron do hot ngolu nai baru ala jahudi hiad do hami dada pardosa hian aka parbegu ala yodo huboto hami sian haporsyaon ni Yesus Kristus sambing do dapotan hapitoron jolma dada sian ulaun patik dibayani nang hami gabe porsia di Kristus Yesusi asa dipitori hami sian haporsyaon di Kristusi dada sian ulaun patik aidang dapotan hapitoron nasa namar daging anggo sian ulaun patik alai molo pardosa terdapot nang hami nanaing pitor marhite-hite Kristus da gabe sitabai dosa do Kristus disi daw mang anggoy ay hupajonjong do diriku pangaloy simolo hupauli musen naung kulohay ay nunga mate au dipatiki hinorhon ni patiki asa mangolu au didebata rapon Kristus ido au tarsilang dada au be na mangolu inuain Kristus do na mangolu di bagasan au ia mangolu pe au nuaing di bagasan daging mangulu marhite-hite haporsyaon di anak ni debata na makaholongi ahu jala na mangalehon dirina humokko pau dang hubolokon asini rohani debata ay out adong hati goran marhite sian patiki magopo ma hamamate ni Kristusi edo sahatna horas madita salutna selamat hari Minggu aka damang dodena. Selamat hari Minggu. Sohon nagale. Selamat hari Minggu. Ada sukacita? Betul maju sukacita na. Coba diperlihatkan sukacitanya kepada tetangganya. Adong dope neberkerut. Moladong ditepuk dua punjanya. Bertobatlah itu, bertobat. Amang do dainang nenek olongan nagabe suku-suku di hita isi Madison yang datang romar minggu dengan hati yang penuh dengan sukacita. Adong? Sudah yakin. Malu suku muse isi romar minggu alani gudang parukilonna. Adong? Sudah? Daong, adong berarti aledang sude. Isa Madison merminggu ala merbada di Jabuna. Adong? Adong? Daong. Adong do ale pasti mertabuni di budi, dong kan? Isa Madison merminggu karena sudah rutinitas. Mulsa merminggu ibana herana adong na kurang. Dang pajupang doa kadongan. Adong? Adong do pasti, do kan? Sude? Rata-rata itu rata-rata. Nah, isa Madison merminggu alandong saya merminggu langsung lah merdelani. Sekalian mahita sa perminggu langsung merdelani na. Adong? Adong langsung jujur ini. Ada pasti. Nah, nagabi suku-suku musa dita kamang do dainang. Bahasa hita gabi Kristen. Bahasa hita gabi Kristen. Alani ha? Alani dongan? Turunan. Turunan.
Isi ison sian isi keluar langsung ke HKBP. Arong betong dah. Aka opung na julu HKBP isi keluar ibana weng HKBP do nina. Itu kan? Arong do HKBP dung magudang, itu kan? Tetak do Kristen ale HKBP ibana dukon majalo CD. Adong nison na baru HKBP. Adong pasti. Mana adong ison sen opung na sudut patuluhon nunga HKBP. Adong. Nah suku-suku muse bahasa gabe halak Krista kita. Alai idokon opuku ido. Alai idokon na tuaku. Alai ipata de tuau gabe Kristen now. Jadi bahasa mahita lau tu gereja. Bahasa mahita tiap hari minggu lau tu gereja kamang dodena. Memuji Tuhan. Selain memuji Tuhan, markur. Selain markur, pajupang doa kadongan. Saya holani, ada musim nasi. Terima berkat. Oke, terima berkat. Habis terima berkat, itani. Holani. Murarong do besok ni tepujo. Bertobatlah. Amang do dainan kita selamat karena apa? Menuku terus. Puasa alanya hari tabui selamat. Alan Tuhan Yesus gitu kan. Isena perseison I molongato sosana masuk ke surga. Sudah menuju tangan. Isena ison sti moding langsung masuk surga. Tos sosana masuk surga, adong? Siapa yang percaya ketika meninggal kita akan diterima di kerajaan surga? Berong menggotong huang kaju tangan do. Isi maju aso tadi dia tanganna. Isema orang yang ketika percaya meninggal langsung masuk surga. Isi. Kalau ini jolot dong, yang di tengah-tengah ragu, dapat pinggiran ragu. Jadi, oke nak tangan maju, bolong apa persiahmu akenang masuk tu surga, meluh aja sonari eta tu surga lo dohamu. Puasa. Alengah ada sudi. Ani dengar ada di surga hasonangan. Sudi lengkap kan? Darong paru kilun. Isi naking. Nanang tu surga. Molu aja sonari beta tu surga. Olo dohamu? Alaniaha. Itu marhite-hite di bata. Pasal tu amang capen. Tugio malaki amang capen inna. Olo dohamu? Daung pasti kan? Masih ada keraguan-raguan. Alani akamang dodenan marhite turpukton kita diingatkan Apostol Paulus marhite-hite surakna tu Galatia. Buasa masa son etersonima nama asa di Galatia hati hai. Ro akka suku-sukun nama ben bingung akka ruasi. Gudang akka parukilun nama asa di hati hai. Lam krisis haprosyan nijol mahati hai. Alania ha krisis adong penyusup, adong guru-guru palsu naro tu tonga-tonga ninasida. Adong kehadiran Judairus yang digambarkan sebagai penyusup, sebagai guru-guru palsu. Nah, mengganggu haprosyawan. Jaladung borhat amang dodenan si Paulus sian huria Galatia. Roma sada naking guru-guru palsu yang mengaku Kristen, pengikut Kristus orang percaya, alai mengajarkan ajaran nama bain muba haporsyan niruasi naking. Di dokna sida dan cukup holan porsea tu Yesus. Ingot hamu ikon disunat do hamu. Ikon ihut to kamu sudi aturan nipatik nisi Musa. Asa dapotak kamu sudi hanguluan nasora sudah di nanasida. Apa si Paulus diajarkan dan mengikuton ajaran si Musa ibe, dan perlu be disunat, dan perlu be
melakukan segala patik, mengikuti aturan-aturan yang mengekang kita, ada diberikan kebebasan. Di Patolhas si Paulus, kita orang percaya pengikut Kristus, karena kita sudah diselamatkan melalui darah Yesus, kita akan sedikit dibebaskan dari aturan-aturan dan songon hati-hati di zaman si Musa. Alai diajarkan pengajar palsu do dan cukup persia tu Yesus ikut diulah kamu do saat tarsongon na dibain si Musa Tuhan jalo umat na bain lambingung bangsoi huriai na dia do si hutok na sida si Paulus do manang halakon si Judai reson na dia do na toho na naing dihuton na sida. Kemudian adong tuntutan naking tusunat ikon disunat doa ke bawah tarsongon na terjadi di zaman dahulu di zaman si Musa jala ikut dioloi sudia ke hukum Taurat jala adong maserangan tu apostol Paulus asa porsia jemati tu ajaran nasida di parwa Roma si Paulus asa mubak karohani huriai asa tinggalhon ajaran ni si Paulus jala di dok nasida si Paulusi dang apostol na tutu ibana didok nasida ibana kholan mangalehon Injil na murah ala dang perlu sunat dang perlu bepati di ngoluna ibana kholan naing mapain lomoni rohani jolma asa didok ibana dang perlu bepati asa las rohani jolmai ternyata tidak ada lagi yang mengekang hidupnya olah palas lasor rohani jemati nasida naing mapain jemati gabe budak ni patik mula muse tu ajaran ni najulu tunduk kepada patik tunduk kepada hukum Taurat mandao sian holong na sian Kristus jala oma nama sai bahaya muse akamang do denang menurut ni si Paulus buasa bahaya ajaran-ajaran palsui Paulus mangamuk sampai mangamuk di bana alani terjadi nama asa songoni di Huria Galatia dada alai bana mangalo patik ni di bata alai ala ajaran ni penyusup naking nama bain Yesus gabe na somararga darong berga ni Yesus darong berga ni pengorbanan ni Yesus ala ni pengajar-pengajar palsu naking melohita gabe selamat ala ni sunat manang ala ni mengikuti hukum Taurat mengikuti akapatik na denggan na taula berarti hapor seoni nunga gabe upah na taula sendiri dang anugrah be sian de bata dang gabe anugrah sude na tadapoti alai alani na taula na denggan tauloya kapatik tauloya ka hukum Taurat gabe ima dapotan denggan mahita dang alani anugerah yang sudah diberikan oleh Tuhan kepada kita. Jala dipakulingi si Paulus mo nasidaka mangdo dainang didoko si Paulus moloboy kita selamat marhite gogota sadiri gabe sia-sia dong. Hamatean ni Yesus di hau pinar silang. Moloboy kita paulaho dirita sia dosa kamangdo dainang buasa ko pola mate. Yesus humoko pita akapar dosa. Nah, alanion terjadi perpecahan di bangsoi. Ketika si Paulus sudah merangkul aka halak na porsia di si darong betong halak Yahudi, halak non Yahudi, ngarap mangan nasida di sadainganan, ngarap marsaur nasida di sadainganan. Alai ala adong naking na manggugai haporsion nasida marhite-hite pengajar palsu naking. Gabe Roma musai persoalan, gabe terjadilah perpecahan di meja makan, di aka persauran halak haporsion na porsia di ruas Galatia. Halak Kristen nasian Yahudi, doho nasian halak na asing bukan Yahudi, nungarap marudut jala rap mangan nasida, rap marsaur, rap memuji pasangan potebata rap nasida, alai ala naking, adong gangguani, gabe pisah mamusi nasida, gabe marbada nasida, ala adong dokon jadi kahak Yahudion dipaingot musi, bah dang sarobak kape kita do nyon Yahudi. Kita akan anungah, kita harus mengikuti aturan yang ditentukan oleh nenek moyang kita. Dan boy sarobak kita dot halak naso sunat. Karena apa? Molo aka ama naso sunat hati kaya kamang do denang digambarkan
sebagai kenajisan tu nasida dang boy mardongan aka halak Yahudi tu aka non Yahudi karena najis bagi mereka. Jala mula musai konsep nasida tong aka halak Yahudion dang sarobak kita dot aka non Yahudi gabe muncul musai polemik pertikaian karena ajaran-ajaran sesat tadi. On mana mabain Paulus tong muruk tu nasida dengan upaya yang sudah dilakukan Paulus untuk mendamaikan aka yang berbeda alani ajaran-ajaran yang sesat gabe pecah muse nanunga dibangun di dalam satu dalam Kristus. Mengamu si Paulus ai di bagasan Kristus sudah kita sarupa dadong perbedaan. Nah tapi kita nadong ison berbeda-beda sudah, berbeda latar belakang, berbeda suku, berbeda inganan, berbeda pendidikan, dolan asing alai di bagasan Yesus Kristus. Sadado kita di bagasan Kristus. Amin. Onma amang do denang nang ingon nang ikon di paingot tu kita. Dang adong pembatas antara kita molo di depan Kristus. Baik kaya, miskin, tua, muda, nasomaraman, nasomarima, sada di hadapan Kristus. Kita satu di hadapan Tuhan kita Allah. Nah pesan nanangi patolhas tu kita kamang do denang. Tabayak koma amang do denang moladong sahlak narotu hita pabuahun. Dang Kristus, dang Kristen nasitok kamu molodang songonok kamu. Dang Kristen natutuhamu molodang songonak kamu. Bahadu pakilelata. Pasti ganggu doh rohata. Pasti ada ganggu rohata kan. Molo bah totudo naing dang Kristenau naing molo songono do bah dang toho naing Kristenau molo dang kulon patik. Pasti ada pertanyaan yang seperti itu. Alaya amang do dainang marhide turpukta sadarion tabereng masih Paulus. Iko songo si Paulus do hita yang berani tegas ketika muncul pencobaan-pencobaan seperti itu. Ketika muncul pertanyaan yang mengganggu iman kepercayaan kita kepada Tuhan. Molo nunga Yesus nama bayar hutang ta amang do dainang unang be hita ulu mana bay na asing di ngoluta. Dang perlu be hita mangomo haluaun marhite aturan ni jolma. Ai Kristus do nanunga manggohi sude aka haporsyata dot aka haluota marhite-hite pengorbanan Yesus di kayu salib. Unang behita mau ditawarkan keselamatan oleh dunia ini. Karena kita harus percaya holan dibatado na paluau kita. Holan marhite ibana do kita selamat. Dang alani denggan nibur juta karena kebaikan kita. Alani rajin kita marminggu, rajin markor, rajin pertanyaan. Dang alani isudi. Alani dengan dibasani dibata diberikan anugerah marhite keselamatan kita selamat. Inaki sudia kamang dodenang rajin marminggu ima parbue ni hapor syautai. Ima parbue nanang ikut tapatudu bahwasanya kita sudah menerima keselamatan dari Tuhan. Ima parbue ni ngoluta siganupari. Dang alani kita selamat alani naporsea kita diselamatkan oleh kematian Yesus, maka kita harus berbuat baik. Alani amang do dainang tajaha maju di ayat 10 sada 2 tulia. Ya, jelas dison di paingot. Sian hapor siaon di Yesus Kristus sambing do dapotan hapitoron keselamatan dibenarkan. Dang alani aka ulaun sian patik dibani Yesus Kristus asa iko persiedo hita tu Yesus Kristus ina asa dipitori hita dang sian aka ulaun patikta dang aka sian aka ulaun dengan nirohata dang perbuatan baik kita alani haporsyata tu Yesus sambing. Di ayat 10 monon aka mangdo denang Paulus mandok dada sian parulaun ni pati ni jolmai gabe di pitori.
alai holan marhite hapor siaun di Yesus Kristus. Melota rimang-rimangnya kamang dodenang dipitori dibenarkan ima status na baru yang dibenarkan. Bahasa Yunaninya dia kooi, dibenarkan. Ondang lapatanna menjadi orang baik semata. Dibenarkan bukan menjadi orang baik semata, tetapi menjadi status kita, status hukumta nang ngubah rohatta di hadapan ni debata. Tabaya ko namang dodenang kita nunga taruhum, difonis kita alani dosata, difonis kita mati karena dosa kita. Kita alana persea jala ikon ona hukum kita. Alani dokon di Bibelta upah dosa adalah maut. Iko kita dari sebenarnya nama manaon dosata. Kita yang akan dihukum mati oleh Allah. Alani dosata jala alai amang dodainang marhite Tuhan Yesus Kristus naro ibana tu portibion ibana mangaloisi melunasi hutang kita, menghapus dosa kita. Jali dok dibata sudah hutangmu nunga dibayar marhite-hite hama mate ni anak konna Yesus Kristus di hau pinarsilang. Jala nunga gabe halak na dipitori hita, dibenarkan di hadapan dibata. Dada ala burju hita amang dodainang mabeng nadenggan makana hita dipitori, dibenarkan oleh Tuhan. Alai ala dipitori hita marhite-hite Yesus. Iman kepercayaan kita kepada Yesus makana hita mabain nadenggan. Bukan karena kebaikan kita dibenarkan, tetapi karena kita percaya dan itulah buah kepercayaan kita. Kita bisa melakukan hal-hal yang baik dalam kehidupan kita. Amang dodainang patiki digambarkan seperti cermin. Hukum Taurat itu ibaratkan seperti cermin. Dada sabun yang membersihkan kita, yang mensucikan kita. Molo tabayako nakamang dodenang tapi kiri molo patiki ya turani gabi sabun nama buri akadosatta molo rajin kita tu gereja. Tetap doita mardosa, tetap kita kotor. Alai buasa didokon patiki itu seperti cermin. Karena itu yang memperlihatkan segala kesalahan kita. Isarana ada orang soroh kita tu gereja, tude kita perjulu. Markaca jo kita kan? Isi naro tu gereja ndak markaca. Adong pasti. Nah, isi nasar nga markaca jabu saat tu gereja sebelum anda orang so masuk di sempat torope mangida kaca. Sampai ipapeol kaca turukan asaboy markaca. Adong pasti ada. Untuk apa? Memperlihatkan dia dona sumanai, dia dona nungar. Apakah sudah rapi penampilanku? Manang tu satu dope akalis tipon, gitu kan? Mulau tu satu sin dipadenggan, dipature. Karena itu cermin untuk menunjukkan dosa kita, untuk memperlihatkan bagian mana yang kita salah dalam kehidupan kita. Patik itu, hukum Taurat itu bukan sabun yang membersihkan kita, tetapi yang menjadi sabun yang membersihkan kita dari kekotoran itu ima Yesus Kristus marhite-hite hama matena di haupinor silang. Ibana ma mudah di Yesus ma na maburi hita na payeso kita siya nakadosata. Pangutusan namang dodenang si Paulus neng madokot tu hita patiki holan cermin do hita. Patiki seperti cermin buat kita untuk menunjukkan segala kesalahan yang kita lakukan. Bukan patik itu yang membenarkan kita, tetapi cermin itu, patik itu untuk memperlihatkan segala kesalahan kita di dunia ini, bukan untuk menyelamatkan kita, untuk membenarkan kita. Patiki patorakot dosata, patiki membuat kita sadar bahwasanya kita melakukan kesalahan. Oh, tunggudang do HP dosaku na hubain salilingun. Dang terbahin na HP paluh diriku moloso mangasahon Yesus Kristus. Ima lapatan ni patiki. Dang gabe patiki nambah baik kita malua sian dosata. Alai marhite patiki ma boy ma tarimang-rimangi, boy taboto akaaha dosata salile kita mangulu. Jadi patiki amang dodenang ima na manugu kita asarotu Yesus.
dan gabe medau hita tu Yesus. Marhite patikima taboto makadusata Roma hita tu Yesus majalo pengampunan, majalo hasesani dosa. Jala Yesus ma nabui manesa kadosata, jala ibana maburi hita sian aka dosata. Amang do denang meluta paihut tapereng musa di ayat 20. Isokon si Paulus ison ikut tersilang do hita do Yesus Kristus. Kalau kita sebagai orang percaya ikut tuh dotong silangi, ikut doho dita menuhu silangi. Kita harus tersilang do kita do Kristus. Paulus mandok au nang rap tersilang do Kristus. Aku sudah sama-sama disalibkan bersama Kristus. Pangatusian namang do denang on dada holan hata-hata. On ma kematian. Kematian ego kita manusia. Kematian ego kita sudah tersalibkan bersama-sama dengan Yesus. Molonga mubah kita sudah diperbaharui. Harusnya ego-ego seperti ini sudah mulai hilang dalam kehidupan kita. Kesombongan-kesombongan duniawi ini sudah mulai hilang dari kehidupan kita. Dan adong betong audo na mangatur saluhutna. Ikon audo na mabain asa denggan huriaun. Alani audo boy tidang garejaun. Alani audo boy gabi sonon garejaun. Dang sonibe. Molong dibenarkan kita di hadapan Kristus. Iko sada marohata. Iko boy do marsadani roha kita. Songo dia kita mabain lam denggan huriat taun. Dang laho pasonako dirita. Alay laho pasonakon Yesus Kristus. Ahana talehon akamang dodenang marhite-hite na tapuna yang sudah dititipkan Yesus kepada kita, Allah kepada kita, dang mabain mangurupi debata laho makubasi ulaw na di portibion. Alay asalam linggaddo dang tuibana. Segala harta yang kita punya bukan untuk Tuhan, tidak membutuhkan itu. Tetapi dengan harta yang sudah dititipkan kepada kita, mari kita memberikan juga. Kita salurkan berkat yang sudah diberikan Tuhan. Untuk apa? Untuk memperbaharui asalam denggan huriaton. Mololam denggan huriaton isenat senang. Kita dotong na semakin nyaman, itu kan? Dan mungkin tapatupa ngalam mohop asit tahun, tapa kita biarkan seperti itu, mohopa kita keringatan yang tidak tenang siapa? Tong do kita holsoan. Bah, sono do HP gereja nyemun. Alai molo sadaro hatta tapa uli-uli gereja tahun tetak do tu hitai untuk kenyamanan kita beribadah kepada Tuhan. Alani akamang do denang molongata dibenarkan kita bersama Yesus, kita harus ikut memikul salib itu, harus berkorban dalam kehidupan kita ini. Darong betong yang mengasahon diri ni sendiri, darong nebe na batuduhon gogona. Alai molonga sadaro hatta guar ni dibataro na terbarita dang diri na sendiri be na terbarita. Kristus do na mangolu di bagasanau. Songo dia ma Kristus mabain keputusan molo ibana mangolu di bagasanau. Ikoni do prinsip di kita. Molo nunga maringanan marmianan Yesus Kristus di ngoluta. Songo dia mata patupa. Bahwasanya Kristus sudah berdiam diri dalam kehidupan kita. Ikut tapatudu ma sian akan ngoluta si ganupari. Kemudian na mangihut kamang do denang molo selambo molo boy kita selamat alani patik. Iro kona kinggabe sia-sia ma hamatian ni Yesus. Jalaon mana paling keras nanang didokos si Paulus tu bangsoi tu huria Galatia. Jalaon matong na paling keras teguran tu hita. Moloboy patiki menyelamatkan kita sian hamatian. Sia-sialah kematian Yesus di kayu salib. Moloboy kita jolma kamang dodenang dipitori alani kita baik dipitori alaboy kita mangulau sudah kapatiki. Gabeso marmulia ma hamatian ni Yesus Kristus di kayu salib. Molo taha percaya mang do dainang asal ma berjuang, asal ma rajin marminggu, asal mau rajin pertanyaan perpunguan ngada potan keselamatan nau nunga di surga hasonangi jabarhu dam. Bukan itu konsepnya akamang do denang. Ima namandok molo hamatian ni Yesus Kristus di hau pinar silang dan penting-penting amat di hidupnya. Kematian Yesus di kayu salib
tidak begitu penting dalam kehidupannya. Moladong do pejol mana mendokon dengan kebaikan yang kita punya, dengan rajin beribadah, persekutuan, kita diselamatkan. Berarti dia masih menganggap kematian Yesus di kayu salib tidak penting dalam kehidupannya. Alai amang do denang unang behita mangulu di bagasan kesombongan rohani. Melohata jolma-jolma songoni yang mengatakan bahwa dia bisa selamat karena kebaikannya, sudah ada kesombongan rohani di dalam dirinya. Oleh karena itu amang dok denang, mari jangan menyombongkan kerohanian kita. Saluhut ulauni imah hadiah anugerah hanguloni anugerah yang diberikan secara cuma-cuma oleh Tuhan kepada kita orang percaya. Kita membuka tangan mengalusi hadiah, majalo hadiah berkati, dada membain syarat asa dapotan hamulioni hita. Anugerah diberikan Tuhan secara cuma-cuma tanpa syarat. Tapi yang perlu kita lakukan sebagai orang yang bertanggung jawab adalah taat kepada Tuhan. Ima parbueni haporsion nanungata jalo sian debata. Kemudian namang do denang songo diedo hita mangulu di bagasan haporsion sadarion. Adong tolu narikot na ingikon ni pasahat si Paulus tu hita imana kina parjolo unang behita mabiar mangulu di bagasan biar. Molongan dapat kita porsioni hanguluani dibenarkan oleh Tuhan. Mari kita hidup, jangan hidup di tengah-tengah ketakutan kita. Unang mabiar kita na manguluon, jangan kita hidup di bagasan ketakutan, kekhawatiran kita. Jalagodang do di tengah-tengah tamang do denang mangulu di bagasan biar. Khawatir dengan masa depan, mabiar akan masa di ngoluna si ganupari. Sering kita memikirkan songonon tung di tahun debatama au molo songonon pabenak wapi. Bah, gonang di dusaku songonon bape ne tahun debata alani dusaku. Manang maile manang debata, maile doneng debata marni daun akapardusaun. Amang do nenang kita gabe mangolu songon naposo na biar dipersalahon indukna. Kita jadi hidup takut disalahkan oleh Tuhan, takut disalahkan oleh orang banyak. Alai ketika kita sudah dibenarkan oleh Kristus Allah, kita harus keluar dari zona nyaman kita. Jangan takut menghadapi apapun yang terjadi 1 jam ke depannya. Amin. Mulu ikut togu doha persyata, ikut berani kita melangkahkan kaki kita menghadapi masa depan yang belum pasti. Kemudian haporsian mandok amang do denang Yesus nunga mabayar sudah hutang ta di hau pinor silang. Unang behita mangolu songon namarutang tu bata. Kita tidak punya utang lagi kepada Tuhan. Kita sudah dibebaskan dari segala utang dosa kita kepada Tuhan oleh Yesus Kristus di kayu salib. Kita dang mangolu be di bagasan biar di dalam ketakutan. Alai nuai ngamang do denang kita gabe anak ni di bata dada be hata-hata dang budak ni dosa behita alai ngamalua hita ikom malas ni roha mana kita saluhu na tujulon narion karena kita sudah dibenarkan di hadapan Tuhan. Amin. Tabereng maju sesamata tabadolas ni roha tabadolas ni roha ta mulu tabau wajah maju mekel maju ita saya ada tolu hahaha saya ada dang terpikir saya ada 2 tolu hahaha dang lepas. Oke, 1 2 3 tabai maju haha 3 kali. Hahaha. Haha 5 kali. Haha 6 kali. Haha 10 kali. Haha 100 kali. Iko narong malas ni roha di hita amang do denang molo ndunga dibenarkan oleh debata hita di nguluta. Amin. Na parpuri sahali. Tabain manaking akap ulautan nadenggan kelakuan baik kita, perbuatan baik kita sebagai buah dari iman kepercayaan kita karena kita sudah diselamatkan, karena kita sudah menerima keselamatan. Perbuatan baik kita yang kita lakukan itulah hasil buah yang begitu indah dari keselamatan yang sudah kita terima. Pembayanan ini ima buah dan akar dan gabe perbuatan ini menyelamatkan kita. Godang hala amang do denang mangulahon na denggan ala naing dapotan upasan debata. Ima nagabe akar ni haporsan nasida.
Alai marhite terpuk tahun sadarion hita mabain na dengan dada asa dipitori dibenarkan oleh Tuhan. Alai ala nungga dibenarkan hita dipitori hita gabe mahita mabain na dengan. Amin. Pambahenan na dengan ima buah ni hapor syauta. Songon hau na dengan pasti memberikan buah yang bagus. Molo pambahenan na sosuman pasti memberikan buah, menghasilkan buah yang asom gitu kan. Tinggal dipilih. Apakah bagaimana kita hidup di dunia ini? Apakah kita mau menghasilkan buah-buah yang manis atau menghasilkan buah-buah asam do nabusuk? Tentukan pilihan Bapak Ibu Saudara setelah keluar dari gereja ini dan melakukan ibadah yang sejati di tengah-tengah kehidupan Bapak Ibu Saudara. Songon hau na dengan pasti mabain perbuatan na dengan ima hita na nunga dibenarkan di hadapan Kristus. Molo nunga Yesus di bagasa kita mangdo denang otomatis manyak kita ulu mabain na dengan dada dipaksa alani patik. Alai alani las ni roha do hita mabain akan na dengan. Alani mangdo denang Kristus na mangulu di bangsa kita, dung dipitori hita, dang boybe hita mangulu di bagasan ego di sendiri. Nga dipersilakon, nga dohot mate ego tay, nga dohot kesombongan tay mate, marhita hita Yesus di kayu salib. Kita sudah ditebus menjadi manusia-manusia baru. Oleh karena itu, sudah keputusan na dengan, sudah akau lota tarsongon membantu dengan nasusa, maradat na dengan, sabar mardina kadongan, isude dang ala neng dipuji jol mahita. Alai ala Kristus do na mangulu di bagasan dirita maka nabo hita mangula akada dengan. Mula dong masalah unang be ego kita yang mengatur itu semua. Alai tarikotima Kristus ala nunga adong Kristus maringanan di ngoluta biarkan Kristus marhite ton di perbadia na mangulahon isude. Songon dia ma Kristus memban keputusan molo ibana di lambuku. Jangan menjadi batu sandungan bagi sesama kita. Aliamang do dainang hapor syauni dang holan di bibir sajo. Jaladong do beranggapan kepercayaan itu tidak hanya dipikirkan saja. Kepercayaan itu dang holan di bibir sajo. Kepercayaan itu tidak hanya di dalam hati saja, tetapi harus sinkron hati, mulut dan pikiran kita. Dan percuma doa mang do denang raji kita pistar kita taboto sudi ayat Alkitab bibelita jah sudi taboto sejarah tentang Alkitab alai dang taulahon. Percuma doa mang do denang jauh kita makatauhan hatan di bata tetapi tidak beralaskan dang adong dasarna jago macaritahon kebaikan Tuhan alai dang adong dasarna. Percuma doa mang do denang taparwahon taparata tehon hatani di bata aledang taulahun di ngoluta alani iko sejala do kepercayaan kita tidak hanya di pikiran, di hati dan di mulut. Ale iko sudedo sinkron iko mardumu do natulon asa tarida perbueni Kristus di ngoluta dang holan di pamangan dang holan di pikiran dang holan di roha haporsiani ale iko nasetoluido tapat dahoma sen aka pemikiran kita sen aka pakatayota dot aka sen parohauta dapat daun ma bahwasanya kita dibenarkan oleh Tuhan dalam kehidupan kita. Alania mang dodenang iman adalah kuasa yang mengubah kehidupan kita. Iman bukan sekadar kata-kata tetapi kuasa yang mengubah hidup kita. Hidupkan Kristus dalam kehidupanmu, hidupkan Kristus dalam setiap keputusan kita, jadilah buah dari kasih karunia Allah. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan Jehovah de batamana mina di Banua Gijang. Puji-pujian dot hasangapon upasat hami tuhoa mang perdengan basa. Alani asini roham na madongani hami na mabai kami boy pajupang di bagasan joromon na badiaw na le Tuhan. Mulai Tuhan ala nunga di pasat ho hatam marhite hite na posom na kubegi hami sadarion. Ala ni Tuhan pargogoy mahami mangulaon hatami. Sa elehon magogo di hami asa unang holan na mabegi hatam hami ali Tuhan. Alay boy hami gabi ulaw-ulaon ni hatam mangula akaut hatam di ngulu nami siganupari. Sa ramoti ma sudah karuas munadong di hakabibici kemanggison.
sianaka sekolah minggu, remaja na poso, satu akan na tua-tua nami, satu akan na nang lansia, saya pargogoy manasida, mardalan di bagasan habadiaw na sida Tuhan. Ale Tuhan pendingan basa, pasat kami tong ale Tuhan tutangan para siroham, sudah aka program do taka rencana pelayanan di Huriamon. Saya pasu-pasu maka ulan nami asa gabi pasu-pasu tu sudah aka ruasmu, jalalam gabi hasangapon di guar munasun bajay. Upasat kami tong nang akka parhado nami nang partohonan dohot akanon partohonan ali Tuhan. Saleho mabisuk hagogon dinasida sianton di Purbadia dinasida asa marsi hokot makubasi jala margogo nasida ali Tuhan laho makubasi Huriamon. Ale Tuhan pentingan basa tanggap kami akka ruasmu na tongon marsaita pala tikyon ali Tuhan. Nagale pamatangna na sedang bergumul ali Tuhan nang galeton dina ali Tuhan. Homa ali di batas na sumurung ape homa tangamu tu pamatang na sida asala margogo na sida letihan leha maapul-apul tu na sida li Tuhan asa dapotan apul-apul na sida dot akka dongan nami na sedang merayakan ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan sa minggon homa totong na ali Tuhan na mangaleon pasu-pasu di nasida lam di pajonok maholong dot pasu-pasu ni Tuhan di bagasan ngulu nasida si ganupari ali Tuhan. Ale amang pendingan basa upasat kami tong bangso nami bangso Indonesia tutangan para siroham sa lehon mahadamion di bangsa namin ali Tuhan. Lehon asada ni roha adingganan doh parbinotoan tuaka na manguluhon bangso namion. Asalam taruli hasonangan hami saluna di tonga-tonga ni bangso namion ali Tuhan. Di bagasan sere ni rohan ali Tuhan mangidoa si ni roham hami saya sama salu dosa nami akka pardosaon akana hula se hami hatam ali Tuhan marhite-hite pambahenan nami nang pikiran nami na solomo di roham unang palua hami ali Tuhan di bagasan dosa nami alai saya palua mahami sian akana jahat asalam tama hami gabi haboran di pasu-pasum salu tangyang namion ali Tuhan upasat rohan nami marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si palua na mangolu jala na mangarajai rap doho ton di Purbadia saliling ni lilingna amin. Udah itu hatta marit de maita sian bukit de nomor 772 Uhud tapapunguma peliata. Sayang
ma peleta martang yang mahita. Ale de bata mana minda di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhu silele hona denggan. Do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami ma siana nilehom mitu hami. Pelan nami tuho. Saya jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa uparsia kami pelianon. Pati bolhon harajonmu di tonga-tongan ihuriam. Doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami godang ni sileong lehom mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mau leate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pirbara dia maguarmu. Saya romah rajanmu saya saut malomoni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangoluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhata debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sondakot Tuhan debata mabauhina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakot Tuhan debata mabauhina tuhita jala di pasarhom madamena tuton litabe. Selamat hari Minggu Madita saluhutna. Oleh Yesus dengan